oota, Robert, kirjelda palun enda väravad, kuidas see sinu silme läbi sündis ja millised emotsioonid sind valdasid? No see sündis niimoodi, et kui ma keskjoonel palli sain, siis ma läksin vastase värava poole ja proovisin rünnaku lahendada ja kujunes niimoodi välja, et tuli ilus värav sellest ja need emotsioonid olid muidugi väga ilused, et see mäng üldse minu jaoks nagu ma olen alati tahtnud oma nagu taset tõestada ja nagu seda ka muidugi oma varasema koduklubi vastu. Kas see tabamus oli ka sinu jaoks aasta parim või jäid ise mõne teise oma sooritusega rohkem rahule? Meenub Florale teine oli väga ilus värav ja ka Pärnu vastu panid ühe päris hullu. Jaa, see hooaeg kuidagi neid ilusaid ja kummalisi väravaid nagu tuli, aga ma arvan, et no tegelikult minu jaoks need kõik on nagu väga suure tähtsusega ja ma pean neid väravaid küll oma karjääri ilusamateks senimaani. Kuidas 2021 hooaega isiklikus plaanis rahule jäid ja millised ootused on aastale 2022? No ma usun, et ma võin selle hooaega rahule jääda küll. Aga noh, ma ei võta seda kui et ma olen oma nagu taseme saavutanud, et nüüd käib töö edasi ja ma kindlasti proovin sammu oma tasemes edasi teha. Sõnum Premium Liiga poolehoidjatele. Miks tulla uuel hooajal tribüünile? No, et kogeda selliseid emotsioone, mida mängijad suudavad neile pakkuda, et ma arvan, et laivis näha selliseid väravaid ja nagu selliseid mänge on ikkagist palju kõvem kui läbi telepildi.